Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˇ laˇ chehˇ taˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw ponˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'aw April ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 7 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ shehˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, suhˉ yoˬ lo chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh keu piˇ-a k'o, na-e ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Awˬ lawn k'o, kaˇ laˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve A cawˬ ve, B cawˬ ve, AB cawˬ ve, O cawˬ ve, awˬ suhˍ shehˆ awˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, ponˬ laˬ ve shinˉ nyi htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ chiˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo la ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, shehˆ nyi awˇ nyi hk'a gaˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ laˬ tuˬ ve shinˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ hui chi ve henˇ laˬ chehˇ ve chi ve awˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, hk'aw k'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haiˬ lonˉ Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw haiˬ lonˉ Baˍraˍbaˆ lehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ leh laˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve yoˬ. Baˍraˍbaˆ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ awˬ tan hk'e le chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, yawˇ lehˬ suh ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, venˇbaˆ g'a ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Latin hkawˇ k'o, justify tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ teˇ caˉ te leh Kaˇlaˇ hkawˇ justify k'oˆ ve cawˬ la ve le. Venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ lo suhˉ jehˬ paˍ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ to, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ ponˬ ve yoˬ k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma te a kaꞈ, nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, nawˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo suh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ leh, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te hpehꞈ tuˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh hk'aˬ ma te g'a tuˬ le. Yawˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo suh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ leh, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te hpehꞈ tuˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh hk'aˬ ma te g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi leh te yaꞈ ve, ngaˬ hui k'oˆ leh te yaꞈ ve, ngaˬ hui awˬ to te leh te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ chi tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve hpu htaꞈ yehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve lehˬ, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve, awˬ meˇ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi leuˆ yuˬ laˇ ve le, leuˆ yuˬ laˇ ve k'oˆ kaꞈ k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve maˇ daꞈ ve, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh g'a ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ chi ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ zuhꞈ taˍ ve, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo bawehˇ, yawˇ ve yehˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ miˇ zuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, shu hk'aˬ maˇ tawˍ g'a maˇ na leh, yehˬ hk'aw g'uiˇ loꞈ e leh, aˬ miˍ monˉ leh yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ aˉ boˆ hawˆ htiˇ leh yuˬ tawˆ la g'a ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ yuˬ tawˆ la kaꞈ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ aˬ miˍ monˉ ve pa taw, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi kuiˉ tsuhꞈ bvuhꞈ tcuhˆ k'ai ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ tiˉ k'o, yaˇ miˇ chi kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, a ciˉ uiˍ la leh cuˇ yehˬ lo laˬ k'o yaꞈ taw la ve, nawˬ ve awˬ e ve awˬ mehˆ hpfuhˇ kuiˉ tsuhꞈ e ve k'oˆ leh, a sheh kaꞈ kuiˉ tsuhꞈ e ve k'oˆ k'o, yaꞈ taw ve taˇ laˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma taw kuiˉ tsuhꞈ e ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ htaˇ, yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon awˬ e lehˬ aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw g'uiˇ loꞈ e leh, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ awˬ e mehˆ hpfuhˇ kuiˉ tsuhꞈ e ve, yawˇ ve awˬ e laꞈ sheh kuiˉ tsuhꞈ e ve chi ve htaꞈ maˇ yaꞈ taw-oˬ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ kehˬ la tuˬ iˉ kaˆ htaꞈ tsuhˇ hk'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ tanˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 25 te 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ ve teˇ haˉ htaˇ, yehˬ teˇ maˬ le le ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ g'a shehˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˍ taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ lehˬ suh ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh, awˬ suhˍ htaꞈ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ chaw yaˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ hkehˇ htaꞈ yawˇ yuˬ leh k'oˆ ve, Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ ce. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a sheˆ ve awˬ suhˍ chi chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 7 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Taˇ caˇ taˇ dawˬ taˇ htawˇ k'oˆ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve maˇ daꞈ kehˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hpu ve kehˬ ve chaw chaw daꞈ chaw kehˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ lehˬ, awˬ suhˍ hk'e nyi jaˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ hpu tcuh laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Haˍleˍluˇyaˇ, Aˍmenˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, laꞈ nawˉ hk'e chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve hk'e, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ maˬ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a leh te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ te peuˬ g'a te daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yawˇ hui ve dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkoˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a teh leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, kanˉ coˇ caˇ te puiˉ ve henˇ ve hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ leh, chehˇ haꞈ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ uiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yoˇhanˬ hpehꞈ ve awˬ g'awˇ ve g'aˇ jeˬ, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ hk'oˆ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ g'a chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ shehˍ k'ai ve hk'aw awˬ g'uˇ suhˍ k'ai. Teˇ nyi ve le, ngaˬ k'a muiˬ chehˇ, Yoˇhanˬ hpehꞈ ve to laˬ kuˬ awˬ hawˉ, yawˇ ponˬ piˇ leh gawˬ leh g'a jehˇ chehˇ. Yoˇhanˬ hpehꞈ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Yoˇhanˬ hpehꞈ ve hk'aw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ te tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ haꞈ shaˉ ve hk'aw awˬ g'uˇ suhˍ k'ai, teˇ nyi le le ngaˬ hk'a mui chehˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve to la pun awˬ hawˉ, yawˇ ponˬ piˇ leh g'awˬ leh g'a jehˇ chehˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ piˇ, kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve, yawˇ awˬ pa lo ngaˬ htaꞈ shiˍ yuˬ chehˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ chehˇ yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ k'a mui chehˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve to la pun awˬ hawˉ, yawˇ ponˬ piˇ leh g'awˬ leh g'a jehˇ chehˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve